Юханшывсем пӑртан тасалма пуҫларӗҫ. Виҫӗмкун Сӑр ӗнер Атӑл ҫинче пӑр тапранчӗ. Ҫак илемпе аслӑ юханшыв хӗрринче паян та киленме пулать. Хӗл юрпа пуян пулчӗ пулин те Атӑл шывӗ кӑҫал ытла хӑпарни курӑнмасть. Ҫавах та пӑр вырӑнтан хускалчӗ. Юханшыв юххи майӗпен пулнӑран ирӗлсе пыракан пӑр катӑкӗсем вырӑн-вырӑнпа капланса лараҫҫӗ. Сыдать те полный каймасть халӗ пока. Пӑртак хӑпарать. Ӗлӗкрех кунта пӑр кайнине курма халӑх яланах йышлӑн пухӑннӑ. Палӑртнӑ кун ятарласа пӑр ҫӗмӗрен караппа Атӑла хускатса яни те пулнӑ. Шыв хӗрринерех вырнаҫнӑ мунчасем юхса каятчӗҫ теҫҫӗ ватӑсем. Хальхи вӑхӑтра ун пек пӑтӑрмах тахҫантанпах курманнине калаҫҫӗ. Лӑпкӑн юхакан пӑр та куҫа савӑнтарать. Пӑр кайнине яланах курма ҫук, питӗ илемлӗ. Пӑр каять, Атӑл вӑранать, ҫула ҫитет. Питӗ илемлӗ. Паян питӗ лайӑх ҫанталӑк, питӗ илемлӗ, пӑр каять, чун савӑнать. Ҫак кунсенче шыв-шур таврашӗнчи асӑрханулӑх пирки те манмалла мар. Хӗл ыйхинчен вӑраннӑ юханшывсемпе кӳлӗсем пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Иртнӗ кунсенче кӑна йӑлӑмра вуншар пулӑҫ пӑрпа юхса кайма пуҫланӑ. Телее, вӗсене ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Ҫӑлавҫӑсем пурне те тимлӗх пирки аса илтереҫҫӗ. Паян-ыран ирӗлсе пӗтекен пӑр ҫине никамӑн та кӗме юрамасть. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.